Tuhan sungguh besar, disanjung tinggi, penuh kuasa mengatasi segalanya. Langit menceritakan kemuliaannya, cakrawala menunjukkan perbuatannya yang menakjubkan. Setiap hari mereka berbicara, setiap malam mereka membuat dia dikenali. Pada waktu Tuhan mencipta langit, Ia juga mencipta bumi serta membentuk manusia dari debu tanah dan menghembuskan nafas kehidupan ke dalam lubang hidungnya. Tuhan yang Maha Kasih mencipta laki-laki dan perempuan menurut kepribadiannya sendiri untuk bersekutu dengan Dia. Dan pada mulanya mereka takut dan menghormati Tuhan serta hidup harmoni dengannya. Amalan ini terus berlangsung, sehinggalah pada suatu hari iblis mencobai perempuan itu supaya memakan buah dari pokok larangan dan kemudian memberikan kepada lelaki yang juga memakannya. Dengan perbuatan itu, mereka memberontak terhadap Tuhan serta memilih jalan mereka sendiri. Sebagai akibat dosa ini, manusia dipisahkan dari Tuhan dan diusir keluar dari Taman Eden. Tetapi Tuhan tetap mengasihi manusia. Tidak pernah dalam niat Tuhan untuk berpisah dengan ciptaannya. Namun, dapatkah dikatakan Tuhan itu kudus dan sumber keadilan sempurna jika Dia tidak menghukum manusia atas dosa yang dilakukan? Dalam kitab sucinya, Tuhan menyatakan rancangannya untuk menyelamatkan dunia daripada penghakimannya. Orang pertama melihat rancangan tersebut adalah Abraham. Abraham adalah orang benar dan Tuhan telah berjanji untuk memberkati dia serta menjadikan keturunannya bertambah banyak bagaikan pasir di laut dan bintang di langit. Untuk menguji kesetiaannya, Tuhan meminta Abraham mempersembahkan anak lelakinya sebagai korban persembahan kepadanya. Abraham percaya kepada Tuhan dan mentaatinya. Tetapi ketika dia mengangkat pisau untuk membunuh anak lelakinya, malaikat Allah menghalang dia. Dia tahu Abraham takut dan sedia mentaati Tuhan. Kemudian Abraham melihat seekor domba jantan yang tanduknya tersangkut pada belukar dan mempersembahkannya kepada Tuhan sebagai pengganti anaknya. Dan Tuhan memberitahu Abraham bahwa domba atau binatang yang sejenis dengannya itu disembelih sebagai penutup sementara terhadap dosa. Sehinggalah Tuhan menyediakan korban sempurna untuk membayar hukuman dosa manusia. Korban tersebut akan memulihkan hubungan manusia dengan Tuhan yang telah terpisah akibat dosa. Kitab suci telah menyatakan ada seorang yang akan datang sebagai korban sempurna terhadap dosa-dosa dunia. Seperti domba jantan menggantikan tempat anak Abraham,
Orang yang akan datang itu juga akan menggantikan tempat manusia supaya manusia mendapat pengampunan. Ada yang menyebut orang ini sebagai Mesias yang akan datang untuk mendamaikan dunia kepada Tuhan sekali dan selama-lamanya. Nabi-nabi telah menubuatkan banyak perkara dengan lengkap tentang Mesias beratus-ratus tahun sebelum kedatangannya. Nabi Yesaya telah menyatakan kelahirannya sebagai kelahiran yang ajaib. Seorang perawan akan mengandung seorang anak yang akan disebut dalam pengertian secara rohania anak Allah. Nabi Mikah menubuatkan bahwa Mesias akan dilahirkan di Bethlehem. Sementara Nabi Zakaria menyatakan bagaimana dia masuk ke Yerusalem dengan menaiki seekor keldai dan pengkhianatan oleh Yudas, salah seorang daripada muridnya. Nabi Yesaya menubuatkan apa yang dilakukan oleh Mesias ketika dia datang. Yesus yang diurapi akan mengabarkan berita baik kepada orang miskin, menghibur mereka yang putus asa, mengistiharkan pembebasan bagi mereka yang ditawan, dan mengumumkan bahwa sudah sampai waktu Tuhan menyelamatkan umat-Nya. Jadi siapakah Mesias itu? Pada abad pertama, seorang nabi telah datang yang disebut Yesus. Beberapa orang berpendapat bahwa dialah nabi yang dikatakan. Mungkinkah? Apakah hidupnya memenuhi syarat seperti yang dinubuatkan tentang dia? Apakah Yesus lebih daripada seorang nabi? Kisah seterusnya adalah tentang Yesus berdasarkan laporan dari mereka yang melihat sendiri peristiwa itu. Seperti yang dicatat dalam kitab suci. Seorang pelakon melakonkan watak Yesus walaupun tidak seorang pun layak melakonkan peranan tersebut. Hal ini dilakukan agar kita boleh mengerti serta mendapat manfaat daripada kehidupan Yesus.